Autrefois, dans le Paris miséreux du XIXe siècle, passaient dans les ruelles et les ordures d'étranges gueux qui, chargés d'une hotte ou traînant un chariot, ramassaient bouts de chiffon, ferraille ou autres déchets abandonnés pour se payer de quoi croûter et de quoi boire. On les appelait les chiffonniers. Connus pour leur alcoolisme et leur violence, il leur arrivait souvent de se battre pour défendre leur territoire de collecte, avant peut-être de se retrouver le soir dans quelques cités de chiffonniers, comme l'Île aux Singes dans le 15e arrondissement. On estime qu'en 1850, il y avait pas moins de 25 000 chiffonniers dans la seule ville de Paris. Tous ces chiffons glanés, rachetés par les papetiers, alimentaient le besoin exponentiel de papier dû à l'essor de la presse, notamment permis par l'invention de la machine à fabriquer le papier en continu en 1798. La figure du chiffonnier a peu à peu disparu de nos paysages urbains depuis la fin du XIXe siècle, avec l'invention d'un nouveau type de papier, encore moins cher, fait de cellulose de bois, et le ramassage organisé des ordures. De ces légions errantes, il ne reste plus aujourd'hui que quelques lointains héritiers, fouineurs esselés, ferrailleurs à camion, ou biffins, exposant leurs trouvailles au marché aux puces. Les chiffonniers ont disparu, certes, mais un texte demeure, un poème de Baudelaire, qui sut, en quelques lignes, élever ce personnage jusqu'à son idéal, et nous le figer dans le marbre, en une fleur âpre et solaire, là-haut, et dont le parfum rayonne pour les siècles des siècles. Le vin des chiffonniers. Souvent, à la clarté rouge d'un réverbère, dont le vent bat la flamme et tourmente le verre, au cœur d'un vieux faubourg, labyrinthe fangeux, où l'humanité grouille en ferraments orageux, on voit un chiffonnier qui vient, hochant la tête, butant et se cognant au mur, comme un poète, et sans prendre souci des mouchards, ses sujets, épanche tout son cœur en glorieux projet. Il prête des serments, dicte des lois sublimes, terrasse les méchants, relève les victimes, et sous le firmament, comme un dais suspendu, s'enivre des splendeurs de sa propre vertu. Oui, ces gens, harcelés de chagrin, de ménage, moulus par le travail et tourmentés par l'âge, le dos martyrisé sous de hideux débris, trouble vomissement du fastueux Paris, reviennent parfumés d'une odeur de futaille, suivis de compagnons blanchis dans les batailles dont la moustache pend comme les vieux drapeaux, les bannières, les fleurs et les arcs triomphaux se dressent devant eux, solennelle magie, et dans l'étourdissante et lumineuse orgie des clairons, du soleil, des cris et du tambour, ils apportent la gloire au peuple ivre d'amour. C'est ainsi qu'à travers l'humanité frivole, le vin roule de l'or, éblouissant pactole. Par le gosier de l'homme, il chante ses exploits et règne par ses dons, ainsi que les vrais rois. Pour noyer la rancœur et bercer l'indolence de tous ces vieux maudits qui meurent en silence, Dieu, saisi de remords, avait fait le sommeil. L'homme ajouta le vin, fils sacré du soleil. On se retrouve dimanche prochain pour lire un petit conte surprise d'Edgar Allan Poe.
Si vous ne voulez pas le manquer, je vous invite à vous abonner et à cliquer sur la petite cloche. Bisous.